Dihamu amanami dot inanami na adong di bagasan garijaon suaksoni nang adong di bagas tabi tapasonang marohata tamulai ma partangangata. Dihamu dongan sahuria naro tu perpunguan pertanyaan bodarion nuaing bongot mahita tu borngin pasion napaupaton ima minggu judika nama kehi rohata ganup asa manotong di bagasan pangaramotion ni debata Jehovah. Di pataru jojo minggu judika odo hita di parningotan di sitaonon ni Tuhan Yesus Kristus manomu-nomu tu minggu palmarum. Tung nasokal do Jehovah di batatai para siroha godang na tau haposan situtu di papatar doa sini rohana marhite-hite jala di bagasan Yesus Kristus asa ibana na mangodihon makokop manubusita jolmasian haholomon dohot sorop ni hamatean ala dosai nunga diluluhon dihokop debata Jehovah kita ala asi ni rohana na mangulu do hita nuaing sian asi ni rohani debata tapuji matuhata mared de mahita. Yesus Kristus Patar di bango balgani Olam neraka daguki Ngasay mauling utus Tuna malungun ramaki Dia sidogo tolongi Serupa musuraku Jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot anoon, amen. Luluhon maau ale debata, jala perbadaho badak kudopap bangso naso daulat roha, say palua maau sian bawa si ulaon si pauto-oto dohot hajek kelon. Tongos mahati oronmu, dohot hadiranmu, akan nama nogau, pataruau tu dolok nila habalionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, para sinroha na sumurung, na madok mauliate dohami tu hosian nasa rohanami. Ala dilehon ko anakmu nasasadei tu hamatean humoko pami. Asa unang mago na porsia di ibana. Alay asa hanguluan na saliling nilileng na dinasida. Tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus.
Nagabe habadiaon dot hati gorad di kami. Saise sama dosa nami salhut, ala ni pelean na sundinggan na pinelehon nai humoko pami. Say paeleng mapinggol mutu tangyang nami, jalasi maroham di kami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata merede kita. O Jesus apagolua anak pidebata asirogan saitogua sagatu debata Yegalungutan rogaki nangiganan muat atau gurasitoneki parbadi aimaat. Turpuk hatani debata di pertanyaan di Bornginon, imana tersurat di Psalmen 110 lalu, mamuka sian ayat 10 sia, 1 ayat 20 sia. Ukapamu madiau akabahal ni hati goran, asa hubongoti akai laho mamuji Jehovah. Odo bahal ni Jehovah, bongotan ni aka partigor doi sogut. Mandok mauliatai mau diho, ala naung dialusiho au, jalan menjadi hatu auku. Batu naung binolok ni aka padibagas, ima jadi batu persuhi, sian Jehovah doi masa, halongangat doi anggodi matata. Ariondo na dijadihon ni Jehovah, orang kolok jalan malas ni roha mahita disi, iale Jehovah saya manupak maho, iale Jehovah saya komo mamambai menjadi. Pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Jehovah, upasupasu hami mahamu, akan asian bagas ni Jehovah, Jehovah do debata, jala ibana manodangi hita, tabato tamuma aka pelian pestai, sahat rodi aka taduk ni langgatan. Hodo debataku, jadi hodo pujioku, ale debataku, saya hodo patiboloku. Madok mauliat mahamu di Jehovah, ay pardengan basa do ibana, ay rodi saliling ni leleng na do asini rohanai. Ido sahatna, mertua do na tumangingon hata ni debata, jala no peopsa. Amin. Saat mahita tu barita pasion, di mari paswadahon ni si Petrus. Dihamu saluhut dongan na hinokop ni Tuhan Yesus. Nungari takup jala ditugu Yesus na burjui tujolo ni si Hanas. Si matua ni si Kayapas malimbolo ni asa diuhumi. Aha matagamon tuhas ni si tua ni malimi. Begema dung ditakasi malim Hanas disuruh mamuse asa ditugu Yesus nau tinali itu jolo ni si tua malim Kayapas. Diliai na toropido ibana. Pola torop si tidangi gagbap pabalikon hasitongan taringot tu Yesus. Mesias na sinuru ni amai. Alai ditoru doang di si Petrus, udul di alaman parbagasan kuhut masuk dudului. Jadi Roma na poso boru-boru ni si Tuhan ni malim sahala, laos di dogma, dohot dohoda, dongan Yesus nasian Nasaret, ninna. Alai di porso si Petrus di dogma, dan kuhoto jalan dakwah tusinan di dogmi. Laos suar maibana tu alaman jolo-jolo, jalan martahuak mamanuk, alai marnida ibana, diulahi na poso buru-burui mamandok tu akan najojong disi. Odo sada sian nasida, alai mamorso muse amoko ibana. Jadi dung satok tinari didok akan najongjong di sima muse madok si Petrus. Tongodo dongan nasida doho.
Gabi dibuka mabura-bura ho dirina uhut manolon-nolon nin nama. Dakutad da zol mana nidok munai. Dungi martakua manuki padu halihon. Jadi diingot si Petrus mana nidok ni Yesus tu ibana. Tolu hali do swada honon muau adorak somartakua manuk padu halihon. Jadi marnengoti tumatang situ tu masih Petrus laho tu balian meredehita angon-angon. Usoso lidorogaku nagokdo saitoto. Tuhan Yesus ditogu tu paruhuman. Duk torang ari sogot nai ditogu akka soldalui ma Yesus na burjui tu jolo ni panguhum latus. Alai anggo akka bawa na maniop Yesus di pauru-uru jala dilasaki do Yesus si huhut say di be. Manurirangi maho isa nama mastapo. Alai anggo Kristus idoho paboa mai dihami. Gabe nina Yesus ma naku pabuai tu hamu tong do sopor sea hamu. Jadi hehe mana toropi ma buat Yesus itu jolo ni silatus. Dia luhon ma Yesus tu silatus panguhumi di dok be. Nadapot tami do halakon pabalik-balikon baksonami. Jala mangorai mangalehon guguan tu kesari. Dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dinasadari maraliale masih Herodias doat silatus. Aina masih hosoma dona sida anggona sailaon. Di paluhut silatus ma akka situani malim. Akka panungganei rodi natoropi di dokma. Dibuan kamu do halakon tujulokku. Sipa balik bangso di dok kamu. Jala di jolomuna hutak kasih. Gabedang adong jupang ahu dihalakon salah akan atino hason muna tu ibana. Gabe ni nana toropima persilakon ma ibana. Ayah hadon najat di bahan halakon. Alai dipanggil beda suarana manosahi ibana. Mangido persilakonona Yesus nasomat ipoti. Mandok persilakon ibana. Dungi ditogu silatus ma Yesusi. Didokon balik singan. Jari didadani aka soldadu ma susing duri bahet tupal. Dia pehon mai tu luna. Baju dap ma dia liton tu daging na. Dungi Roma nasida tu jolona madok. Tabi diho ale raja ni Jahudi. Jadi didok silatus ma tu nasida. Ida hamuma jolmai. Situani malim dohot naposo ibana. Jauhon nasidama, persilakon maibana. Dungi di status matus nasida, buan hamu maibana, persilakon hamu ma. Aidang cupangau salana, gabe dialusi aka Jahudi maibana. Ninama, maguru patik nami ikon marutang osa ibana. Ai dibahedo dirina anak ni debata. Ubagei silatus lam gadda mabiarna. Dungi diulahi musema tu katorna di dok ma tu Yesus. Sia dia doho. Alai dang dialusi Yesus ibana. Dungi di dok silatus ma tu ibana. Dang aku pan muau makatai. Dang diboto ho marhuaso au paluhaun ho jala marhuaso au persilakoko. Jadi dialusi Yesus ma ibana. Dang adong huaso ma guau au unang nileho di toho sian banua gijang. Di baheni gumodang do dosa ni napasakaton au tuho. Olat ni ima dilului silatus dalan paluahon ibana.
alai majojo ma aka Yahudi ninna do. Mulu di palua hoon, dang ale-ale ni kaisar ho. Ale nama malo kaisar ido ganuk nama bain dirina raja. Asa dung dibege sila tus hatai, ditogihon ma Yesus haruar, laos hudul ma ibana di habangsa paruhuman na diinganan na margoar paterbatu, alai angko di hata heber gabbata, ima na masa diari parhobasan paskah mariak hosniari, dungi di dokma tuak ka Yahudi, ida hamuma raja muna, alai digoguna sidero majuhon, Padau mai, persilakon mai bana. dungi di dok silatus ma tunasida, persilakonon marajamu, jadi dialusi situani malim ma, dangadong raja nami dukon ni kesari, dungi di pasahat ma Yesus naso marsalai tunasida, asa diparsilakon. Yesus ditogu tu dolok Golgata. Jadi dungsun dilai nasida Yesus tuhatai, ditanggal ma museba judap-dap na sinulukon na sida isiad daging na. Disulukon ma tu ibana aka abit na hiyan. Dungi ditogu ma ibana tu balian laho mamajalhon. Laos Yesus sendiri do manuk silang nadukduki merdalan manganak koki dolok Golgata lapatan na pertakurahan. Ima inganan pamajalan ni aka perjahat na sumaling. Dang margogo be pamatang ni Yesusi. Nunga teluk-teluk si majojak na imanhuk silang nadokdoki. Hape hugut dope akan atoropi mangaliay ibana. Songoni nang suara nagogo dohot lising-lising sian akka soldarui mangonai tu daging ni tuhatai. Marlida Yesus mau marsab dari naso markelop tibe. Gabe tu sisihon nasian luat kirene. Natongon pamolus mulak sian ladangna. Ima diapekon nasida silang ni tuhatai. Son hatro digolok Golgata. Toropdo namang hiuton ibana lahonakok tu dolok partakurahani. Lumobitahe aka buru-buru nasa itu matangis manangis ibana. Alai dang moru holong ni rohani tuhatai. Atik petung nong manggale pamatang na hut marsipal hinorkon ni bugang. Dohot mudar na marhipal siala pangalisikon ni sordarui. Didopakon ma maradopon aka buru-buru na tumatangisi madok. Hamu akaburu Yerusalem, unang mau tatang si hamu, dirimuna doh anak-anak pemuna anak. Begehe mahatai, auhon may jala ngoluhon di pardalanan ni ngolum siapari. Di pasahat Yesus dohatana gabe si patodit tu gadup na manghiuton ibana. Hita dohot kuriana na di tanoon, asa tasigati be marohata, tasolsoli madosata, ayala ni dosa taiga be ikon maruta kosa Yesus na burjui, asa sesa nasa dosata jalan malum itahilala. Jadi sahat ma Yesus na somarsalai tu dolok pamajalani, dolok na margoar partakurahan, asa disima tuata Yesus na somarsalai dipersilakon, songon sahalak parjahat na sumalim. Tapujima tuhata. Yesus konak manobusaku sainai kako logaku ko tudolok Golgata golau nio jadi Holong mudo kupujina sasimi alai kumoda gologmi. Tersosol bagi dorong aku baik
Asini roha madihamu dohot dami. Sihan Tuhan debata amatai dohon sia Yesus Kristus anak nai. Amin. Hurini Tuhan tadi hamu amanami inanami hatani debata. Di pertangyangan pasion na parpudi di huriata bornginon. Tabuat masyana tersurat di Barita nauli na sinuraton ni si Matius biddu 20 sada. Matius biddu 20 sada ayat sada sahatu ayat sia. Songono matar surat desi. Dungilah homa dapoton huta Jerusalem. Sahat madasida tu sosor Betfage mardonokon duluk jitun. Sianima disuruh Yesus sesianna dua halak nin nama. Lahoma hamutu sosor na di jolomunaan. Mamit terjupang hamuma disita bat haludi sada rap dohot anakna. Har-hari jala tugu hamumai tuahu. Jalan molotung adong nama dok hatana tu hamu alusi hamuma. Narikot doi di Tuhani. Dungi pitor loason nama. Ale masa pesisongoni asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Pabuah hamu matuboru siam idama naroma rajami manopot ho. Nalabok dorohana halu di duhudulanna dohot anak ni halu di buban. Dongilah homa akasisiani patupahon nani dokoni Yesus tu nasida. Di buah nasida mahaladui dohot anakna. Diape homa ulos nasida tu gijangna laos di pahudul ma Yesus tu atasnai. Di basian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani na dibanari manalihi akarating nihau jadi dipaserakot tu si. Alai sudi natoropi akan na dijolona nang namangihu sia pudupe mangolopolopon hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasopasu manaro marhiti-hiti gowar ni Tuhani. Hosian nama dikijang ima sahatna. Di hamuama nami inanami hita saluhutna. Mangihuton barita na sinurat ni si Matius. Termasuk maturpuk tahun hari-hari terakhir ni Yesus. Habisi mengajari maibana di bagas joro. Habisi sahat matuna marulaun pasca. Habisi ditakup dihadili sahat tuna diparsilakon. Ala naung diboto Yesus nunga jupang obasna. Ikon saut sakap ni debata na ikon tartakup jala ikon diparsilakon ibana. Tabereng ma dirancang Yesus ma sada gerakan pataridahon pasauton sakap nai. Ima turpuk tau. Roma Yesus tuhuta Jerusalem. Ahado horo persoalan maloro tu Jerusalem. Alani tauji mazolo di hamuaka manami inanami molo taguarion hari-hari terakhir Yesus. Sasitongna hari terakhir namo dihita semacam peringatan. Anggopasyo sasitongna mulai sian minggu reminis di siri. Opak minggu nasalbu. Minggu reminis di siri. Okuli, letare, judika, palmarum. Hari Minggu palmarum. Di kebiasaan manang tradisi ni gereja mula-mula. Holan madapoton Minggu reminis di sere. Di sini na diguara molohiata bigi Rabu Abu. Dan hari Rabuon. Unang salah kita.
Ayo dong ada pemahaman Rabu Abu, Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Suci. Tidak. Alai Rabu sebelum Minggu Reminis di sere, nunga mulai adong disi naginoaran Rabu Abu, ahamai. Ikom marpuasa ma saluhut nasa halak Kristen sampai tuari hama mati. Tulu pulono mari. Tulu pulono mari. Jadi rangkaian ni Paskah ima Rabu Abu, Minggu Palmarum hari Minggu, Kamis Putih, baru Jumat Agung, baru Sabtu Suci, Paskah hari Minggu tanggal 10 itu. Di hira sarupa tu hari Natal. Advent sampai opat hari. Lapatanda bohado persiapan, bohado penyambutan, bohado pangaradion. Laos pasio pesonido, bohado 40 hari 30 onong mari ikon marpuasa saluhut nasa halak Kristen makilala si taonon ni Tuhan Yesus alaniaha. Di Minggu Palmarum ima turpuk tahun masuk maibana tu pusat ni si taonon nai. Masuk maibana. Buasa marsi taonon selalu tadok. Song nanidok di Yesaya 55 ala ni dosata di ibana tartulang. Ala ni hajahatot tadu ibana mabugang. Dang ala ni salana. Dang ala ni dosana. Ala ni hatakangon. Alai ala ni dosana. Ala ni sasitong na mulai sian Rabu sebelum Minggu Reminis ni sere, anggo dong ngata Katolik, dak kebui marlasero hadisi. Tapi anggo huriata sampai tanggal 10 di Sabtu Suci, tong adong marpesta, nang natu sebesong di hitam yang mangatusyo. Anggo dong ngata Katolik marpuasa di, mulai sian Rabu Abu, hari Rabu sebelum Minggu Reminis ni sere. Ngatuli Minggu na salpu. Dan apalah song ni kita paling sedikit bohado kita menata hati, mencoba bohado kita terlibat tu aka bohado penderitaan si taonon asabu kita kas juta hilala pak kokopon ni Tuhan Yesus unang jo maduk dusudi. Apa mono sangat tanggal 15 hari hama mati marbaju na birong masudang marbaju na birong mahitari sa sitong na ikon baju na boter namay. Ala disima tertanam mati dosa tai. Di hari Paskah berbaju na denggam hitam se ala nunga talu hamatian. Jadi kolan simbol-simbol tetap selalu adong gerakan-gerakan, tindakan-tindakan. Dohot nasa akapabahenan asa marpakorhon ngudu, marpakorhon pakokopon itu Tuhan Yesus kita. Di hamua manami inanami turpuk tahun boasa songoni di bahe Yesus cara laho memasuki Jerusalem Yesus dirancang masada cara di juluan di huta Betpage adong di Sihaludi dungi jalomai masuk mahita anod tu Jerusalem. Na perjulu naneng idota naneng pataridahon ni Tuhan Yesus sadar du Yesus mula masuk ibana tu Jerusalem, pajupang maibana tu pusat keagamaan di halak Yahudi. Mula masuk ibana tu pusat keagamaan di halak Yahudi, na pasti berhadapan maibana tu tokoh-tokoh agama, Parise, Saduse, Siboto Sirat. Artinya adong mah tanpa pertentangan no. Allah sepanjang sejarah ni Tuhan Yesus makubasi selalu di mana berbenturan tunatulu tokohon Parise, Saduse, Siboto Surat. Allah ni mau masuk Yesus tu Jerusalem dalam arti menantang tokoh-tokoh agama. Berhadapan tu akan terus menerus lahu mangali nasai memusuhi iba. Napa dua ho dihamuaka manami inanami pas masuk Jerusalem Yesus menjelang perayaan Paskah. Ahado perayaan Paskah. Perayaan Paskah ima perayaan perningotan dina pinaluan ni debatana sida sian
habuangan Mesir. Ida Paskah. Sangon natabota persyaratan na parpudi dok de batatu halak Israel asa haruar hamu foto kamu ma anak ni biru-biru dungi mudarnai deso kamu ma tu atas pitumu ala borngino mamolus maau manang nais da buni sena sohona daisan mudar ni biru-biru mati ma anak buha bajuna. Laos ido simbol di Yesus asa gabi anak biru-biru ni debata. Mudar ni biru-biru na di desa tu tiang pintu ni jabu ni halak Israel uju na yang haruar siat tano Misir ima penyelamat paluaho nasida sian hamatean ni anak buha baju mudar ni Yesus na sahat tuaka na porsia ima paluaho kita siat dosa. Alanin di setiap perayaan Paskah dakola dihita Paskah nunga mulai sian halak Israeli mulai sian habu na mulak na haruar na sida siat tano Misir nunga ditotopod debata gebe perayaan hari raya besari. Alani setiap hari raya Paskah sudi halak na margoar halak Israel, halak Yahudi. Manang di dia pitaho marusaha do mulak tu Jerusalem asabui beribadah dohot pasahaton pilihan korban tu debata anak ni biru-biru pas di perayaan Paskah. Lapatanna dihamuakan manami inanami haroro ni Yesus tu Jerusalem menjelang perayaan Paskah itu artinya Yerusalem penuh keramaian. Dia akan berhadapan dengan masyarakat banyak. Tetap nama nantang dui. Berhadapan mana si Yesus tu halak Yahudi secara menyeluruh. Naro naso di Jerusalem petaho, na di luar ni Jerusalem petaho Roma tu si marpungu. Di sima roh Yesus. Na patuluhot tabereng ma ahadona niulan ni Tuhan Yesus. Roma ibana naik di atas ni haludi. Ahado horo apa tu siyo disi. Ina diangkat Yesus doi tu hatani panurirang Sakaria sia ayasia. Maria ia maho ale boru Jerusalem, marulu puluk maho ale boru Sion. Ida ma na Roma rajam tumopoto dan seterusnya. Alani harorona nang simbol pabuahon ia ibana manggonopi janjini panurirang di Sakaria sia ayat sia. Buasa dan naik hoda, buasa dan naik gajah, buasa dan naik harimau. Patuduhon simbol doi. Mangihut tekala Yahudi di luar nih halak Yahudi haludi binatang lemah doi. Alai simbol nih halak Yahudi simbol haludi adalah binatang lembut, binatang pendamai, binatang na penuh keramahan. Alani moloro Yesus di Jerusalem dang mengajak perang nanaing patarida hodame mai ido asa di atas di haludi. Neng diperkenal ho Yesus madirina ia au menggonopi janji ni debata parjulo si Sakaria paduahon aka janji parang hitam madurirang Yesaya Jeremia na Roma Mesias au ma Mesias na tulu halom. Ubahin muncul Yesus begitu dohonot do semacam show force Yesus di si show force. Anggo sebelum moloro Yesus paling doro. Melayani tu akan tercecer, tu akan napugus, dohot akan marah. Alai khusus hari-hari terakhir dia membawa rombongan, dia membuat suatu gerakan, dia menampilkan diri sebagai orang yang menampilkan kedamaian. Alani madihamu akamanami nanami idota disima nanaing taridot. Hama masuk ni Jerusalem ima minggu Palmarum. Hari Minggu ima minggu Palmarum. Arti ini sahak ma Yesus tu menjelang sitahunan. Menjelang sitahunan. Jalan minggu ta sonari dohok mahita sahat tu pemahaman nasong ninuay. Sahat mahita tu minggu-minggu panaonon ni Tuhan Yesus. Hari-hari terakhir. Atong buhaman weng sikapnya karena porsia di tengah-tengah di sisongonon. Taida mana masa ujung masuk Yesus
tu Jerusalem. Mana perjulu tabereng ma di ayat na perjului di ayat 2. Laho mahamu tu sosor na di julu munuaan mamitor jupang hamu ba di sitabat haludi sadarap dohot anakna har-hari jala tugu hamu mai tuahu. Jala molo tungadong nama dok hatana tu hamu alusi hamu ma nariko do dituhani dungi pitor lowason nana. Imana perjulu. Saut na pinatupan ni Tuhan Yesus. Sakap ni Tuhan Yesus. Perdalanan ni Tuhan Yesus. Rencana ni Tuhan Yesus na adongdo akan nabui dipakai. Au cugari dot rohamun waing kaboratan na punah eludi. Masauti. Au cugari dangolo na punah haludai mangalean. Dang sauti. Atong naneng dohonot ta'ahama, setiap orang percaya harus menjadi bagian dari rencana Allah yang luar biasa di dalam Yesus. Allah ni molo dipangido debata do hitan waing. Dipangido Tuhan Yesus haludi ni na punah haludi. Dipangido matu hitan waing bohado keterlibatata, bohado parsidohotota, boyu halode, boy harta, boy waktu, boy pikiran, boy tenaga dipangido debata, asa saut sakap ni debata. Oleh karena itu setiap orang Kristen pada dasarnya harus menjadi alat untuk meneruskan rencana Allah nang pinukan di debata do Yesus. Ahaman waing talian pasauton sakap ni debata. Ahaman ang tapasa diturpuk tahun haludi adong duna pasat. Bisa harta benda, bisa tenaga, bisa pikiran, bisa waktu, bisa segala macam. Dan na ikok kodoh kita songon halak Filipina rupani. Asa tahilalah haci di Yesus na tarsilangi ikut dohot miba persilakon. Tetapi partisipasi kita dalam kerangka rencana Allah, tindakan perbuatan Allah. Borngino dipangido debata di tonga-tonga nih masa-masa penderitaan. Bagaimana kita ikut terlibat melaksanakan manorusson dohot mangulahon sakap di debat. Dangadong haludiku, dangadong artakku, dangadong sipatupoku. Paling sedikit partangyangon, hauduhon, parsitutuhon. Itu dipanggil. Napa dua hober kita maju mana masa? Begitu saha Tuhan Yesus tu Jerusalem. Peter Roro Natoropi adong nama ngalian ulusna, adong nama buat rating-rating, dohot nama ragam, lapatana semua orang menyambut, memberikan yang terbaik untuk menyambut Yesus. Mana tapatupan wae. Ulus do, rating-rating do, sorak-sorai do, sipatu-pau do. Semua harus ikut berpartisipasi. Semua harus ikut terlibat, semua ikut harus menjadi bagian dari seluruh apa yang direncanakan. Nakin ikon adong ikonoloh kita mangalehon nasana adong dihita pasauton lomo dirwani debata. Paduahon iko parsidohot kita. Rating-rating do adong rating-rating tu sih. Dan pola ikon song di belgana. Ulus na dong, baulus. Dangalan di belgan di sipatu pau. Napa tuluh tabereng maju diturbuk tay di ayat napa tuluh di si. Ayat sia alai sudi natoropi akan di juluna nang namangihu sia pudipe. Ahamai sudi natoropi madohoti arak-arakan perjalanan Yesus. Harus jadi ikut tangguh. Kita harus ikut mendukung arak-arakan orang percaya. Program di debata sakap di debata rombongan di naporsia ikut persidoh tita manogihon halak menjadi arak-arakan untuk mengikut Yesus. Unak kola panoton. Sudi natorobi mangihut do siap pudi. Dang manoton. Dang mangalului kentungan. Songon nama asal hito rupani. Kalau ada dong keramaian biar persoalan peta hoi biar segala macam itu orang do pertiga-tiga aqua. Ngahal rupani kebakaran adong pertiga-tiga aqua. Dak perduli na kebakaran ni pokok nadong berlaku tiga-tiga ko. Jangan menjadi
memakai kesempatan hanya untuk mencari keuntungan sendiri. Kita menjadi arak-arakan, mengajak sudi halak na torok, na huma dia kita madohoti isema na pangihutu Yesus. Kita harus membawa orang, kita harus mengajak orang, kita harus menggerakkan orang untuk menjadi bagian dari arak-arakan perjalanan menuju Yerusalem yang disediakan Tuhan. Undang gak bisa doh tertinggal hita kaina. Bodo di patupa, adong do silianonna, adong tulis onakin. Parjulo di balu marhite si patupaon. Dipanggil dua tata talian. Aleda daholani ikodoh do hita menyambut. Ima padua. Aledang dohola menyambut ikodoh do hita manogi hokala. Ditiki SMA di hutanami. Adong dua baku si jugal-jugal. Beta bang, bar minggu, ay mada, hukiri pemajo pilih aku tuh hoin. Hola pilih ini dari kok di pesahat, halak nadang rekod. Dang Tuhani, dang arta, dang sinamot, dang mas, alay arrohana iyas ido di pangido dia. Boido, lihat honota, alay dak hola si mangalio, ikodoh do dirita, dang hola doho dirita, ikon gabi kodoh do hita bagian mengajak semua orang untuk bergerak. Ima di minggu palmarum, nana yang taida. Atau asa saut, asa tulus, asa parsidoho tita tusakap di debatan nama cai balgai. Di borongino dipangot debata mahita marhiti-hiti hatana dipangot si Matius mahita marhiti-hiti turpuhon. Macai gudang situ tu nabui tar patu pahita. Dang adong si bahenota marhiti-hiti arta iko gebih dohot mahita menyambut. Dang bui holam menyambut iko parsidohot tita manugihon dohot mengajak. Mabuak kalak gabi manada debata. Idola si rohani debata. Dang pola iko menderita. Gudang halak nuaing asata hoina pasti paskah lau jiarah tu Jerusalem. Dang na masalah alaya hama dampakna, ahama pakkorhonna, ahama maknana. Nagumudang siya ni nuaing molo dipangido debata do hita nuaing, dipangido Jesus do hita nuaing, mangaradihon mangalihon ahana adong di hita nasapakyon na narikot do di Tuhani. Na paduahon ahamana tarpatu bahita menyambut menyongsong majakon Jesusi ahamana dong roha pahean ranting-ranting dohota kana maragami na patuluhon beta hitarap manugion akan humalia beta hita si taonon ni Tuhan Yesus na luar biasa naing gabi i mangojar hita mangihuton mangului sakap ni debata. Amin martang ya kita. Maulete Tuhan debata manami hupasahatami tuho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Disaluhut nasa na pinato pam marhiti Jesus. Na ikon manaon na hajit mate tarsilang jala tartanom. Holan humokop hami. Asa malua hami siang gonggoman ni dusay. Siang gonggoman ni sibulisi. Out sugari dangolo Jesus lahu mangului parsurumu. Gabi halak na dumanggol, halak na mago mahami. Dangadang may pardumuan nami tuho. Alay hamamate ni Jesusi. Padumuhok kami halak pardusaon. Tuho nasun badiyay. Alam yang diborgino di minggu-minggu pason, minggu-minggu parningotan di panaonon ni Tuhan Yesus anak mi. Disungguli ho mahami saluhot na marhiti hatam natotong mangiduhot tuhami. Asa parsiduhot hami mangalehon nasa na adong dihami. Arta nami, roha nami, pikiran nami, gugu nami. Laho pasauto lomo ni roham. Ala dia holan pernah punaun nami
naing maradi hami majakon ho, maradi mahami manomu-nomu ho, radi mahami parsidohot di rombongan, di arak-arakan, di akabarisan ni akana porsea. Gabilaus parsidohot hami manugihon akana humaliang laho mangihutoko manadaho. Pargugui mahami Tuhan. Jujut portibion manigai haporsiaon nami. Jujut portibion mangelai lahami. Gabetar lalap hami di haulion ni portibion. Di sului nasa akan namasa di portibion. Alai bornginon tung disengguli ho mahami marhiti-hiti hatam. Asa hupara di hami madiri nami. Pargugui pasu-pasu mas kaluhut ruas di horiam di inganan Nabi. Nah ditongan di bagas garija unang ditongan di bagas Nabi. Asiroham todim todi porbadia ma. Lahoma kehi makir pasi hami taluhutna. Asa torang jalatakas pangatusion nami. Asa torang jalatakas nang haporsion nami. Asa gabi parsidohot hami disudi nasa sakap na pinatupam na pinaradim. Asi maroham ajari mahami mangauhun makanguluhun pakokopomi. Alamar hiti mahami gabi halak na hinokokmu parjabar di harajau nong pinaradim. Pasa-pasa mahuriamon, pasa-pasa menang kena porsia diho. Ramuti salhut ruas ni huriam, diganup aka ulauna, diganup nasa akan masa di tonga-tonga ninguluna. Si maroham, si sadusa pangalosyon nami, marhiti Jesus martangia kami tuho. Amen. Mari dihita sian nomor 627 ayat sada dot ayat 2. Mari kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan kami ucapkan padamu. Di mana pada malam hari ini Tuhan kami berkumpul di gereja untuk memperingati hari-hari terakhir Tuhan kami Yesus Kristus. Kami datang Tuhan dari gereja HKBP Cijantung, yaitu dari WEK 7 dan WEK 8 yang mengadakan pertanggiangan di gereja pada malam hari ini. Kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan, di mana pada malam hari ini kami telah mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh Amang Pendeta Simanulang. Biarlah firman itu menjadi pegangan hidup kami pribadi lepas pribadi, sehingga kami dapat melaksanakan tugas sebagai mana kami pengikut Kristus. Tuhan, kami berdoa bagi anak-anak kami dari SD sampai perguruan tinggi, berikan mereka pengetahuan, kecerdasan,
agar mereka dapat mengikuti pelajaran di sekolah mereka masing-masing. Bagi anak-anak kami yang telah lulus sekolah, baik dari SMA maupun perguruan tinggi, berikan mereka Tuhan pekerjaan, agar mereka dapat menjadi mandiri dan pegangan hidup bagi mereka di masa yang akan datang. Kami juga berdoa bagi anak-anak kami yang telah cukup usia untuk dapat jodoh atau pasangan hidup Tuhan. Berikan hikmat bagi anak-anak kami agar mereka mau membuka diri sehingga mereka dapat pasangan hidup di kemudian hari. Kami berdoa bagi orang tua kami, lansia, baik di gereja ini maupun di rumah kami masing-masing. Berikan mereka kesehatan, panjang umur, dan berkat. Bagi kami sangat penting orang tua kami yang lansia Tuhan, agar kami tetap dibimbing oleh mereka Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan bagi pemusik maupun multimedia yang telah ikut andil dalam acara ini. Berikan mereka juga Tuhan panjang umur, kesehatan, dan berkat yang daripadamu. Tuhan, kami tahu banyak yang kami minta. Kami juga berdoa bagi pimpinan kami HKBP, dari pucuk pimpinan yang tertinggi Eporus, Preses, Pendeta, maupun Sintua. Berikan hikmat yang daripadamu Tuhan, agar dapat mengajak umat agar lebih giat dan percaya akan firman-Mu Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan bagi negara kami, negara Republik Indonesia, dari pucuk pimpinan yang tertinggi, Presiden maupun jajarannya, menteri-menteri, gubernur, bupati, wali kota, sampai yang terendah, RT. Berikan hikmat yang daripadamu, takut akan Tuhan mereka laksanakan, sehingga mereka benar-benar sebagai pemimpin yang bijak, benar-benar sebagai pemimpin yang mau mensejahterakan rakyatnya, agar kami seluruh rakyat Indonesia makmur, sejahtera, dan bisa beribadah sesuai dengan agama kami masing-masing. Tak lupa juga kami berdoa Tuhan, bila mana kami pada malam hari ini selesai beribadah, kami pulang ke rumah kami masing-masing, kami mendapatkan keluarga kami dengan sukacita yang daripadamu Tuhan. Masih banyak yang kami minta Tuhan. Engkau maha mengetahui, maha pemurah, maha pengasih. Sehingga kami bila pulang di rumah masing-masing mendapatkan sukacita yang daripadamu Tuhan. Terima kasih kami ucapkan Tuhan, pada malam hari ini pertanggungan Gereja HKBP Cijantung, yaitu yang Makasuton, WEG 7 dan WEG 8 berjalan dengan lancar. Itu semua Tuhan karena kasih karunia-Mu. Terima kasih kami ucapkan Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Marede Mahita sia nomor 450 sia ayat sada dohot udutna huhut papungu pilihan. Ayat tulu jongjok kita magedehon. Malu mau di ban bugangna, iya si ban dari tong sohonang rohaku, Yesus mardami aki di hosomi. Isahiso ang boyso Olo parsano kundo Tatangi akun mapiliata martangi yang mahita Ale debata manami na di banua kijang hodo haruroan di saluhut silolehon na denggan dohon nasa uli bangsa nama uli utus Hupasahat kami masyan na nilihom itu kami pilihan nami itu ho. Say jalo may gabi uap na hosus di jolom. Paso-paso may jalaramuan tiasa ho parahasia kami pilihan nun. Pati bulhon harajaw murito ngatongan ni huriyam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silihol-lihom itu kami. Asalam gergir kami modok maulian itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin Ramadok mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Ay sawat malomoni roham di bono tongos na di Banua Gijang. Aleho matohami sarion hango luas siapa. Sesa madusa nami songo panisanami. Idosa nidongan namar dusa Tuhan.
Una kami toki hatu pangunjuna. Palua mahamisian pangago. Ahona puna harajaun. Dohota. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama. Daud parsauran itu di parbadia mamadongani hamu saluhutna. Amin. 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 Di hamama nami nanami ada orang semula kita songon sunggul-sunggul nadong dihitai. Na perjulu manomu hari parningotan hamamatin Tuhan Yesus Kristus manang hari Jumat Agung 15 April 2022. Dohot Paskah 17 April 2022. Mangulo majolo opas pertengahan week di hari Kamis naro tanggal 14. Dohot tanggal 20 sada. Jala udutata mamuse tu hari Kamis tanggal 20 lalu April. Nah paduahun mardomu tu pesta paringotan hari Paskah. Hahian itu hata Yesus Kristus ta ingot bima parjulu. Parpunguan perminggu Jumat Agung 15 April 2022 masuk pukul 6.30 pukul 10 laos diuduti dohot ulaun nabadia. Laos diuduti mamuse punguan nahahom masuk pukul 2 arianna hari Jumati. Nah pawapaton minggu Paskah perjulu tanggal 10 April 2022 pukul 6.30 pukul 10.30 dohot pukul 10 lalu botarina. Nah palimahon Paskah hari paduahon di hari Senin tanggal 10 lalu 2022 di siadong 2020 sada 2022 sahalimar minggu dohita masuk pukul 10 sia 30 bodarina. Songonima buah-buah tu hita di hamu amanami inanami saluhut ruas di huriata nama dohoti partangyanganon pasionon ditongan di bagas tabi hamisian nama marhubas siap bagas daroon saluhut parhalado ni huria tim musik song leader multimedia dohot ruas ni huria natongo di bagas garejaon pasahaton hata horas ma sian bagas daroon tu hata mabadongan hita horas ma hita saluhut na.